Інтэлектуальны турнір аб'ядноўваў усіх аматараў гісторыі, асаблівага перыяду ў ёй, Вялікай Айчыннай вайны. Веды школьнікаў даваеннага і пасляваеннага часу правяраюць праз усім добра вядомую гульню «Што, дзе, калі». А вось эмацыянальнае ўспрыманне страшных падзей 40-х адлюстроўвае мастацтва. У якасці хатняга задання школьнікі вывучалі творчасць пісьменнікаў і мастакоў, музыкаў і кінематаграфістаў, у чыіх творах нечалавечыя жахі і гераічныя хвіліны вайны. Великая Отечественная война – это одновременно и трагическое, и героическое событие в нашей истории. И чтобы мы себя могли уважать как народ, как белорусы, то, конечно же, все наши поколения, в том числе вот подрастающие, должны знать об этом героическом событии, об этом величественном событии в нашей истории как можно больше. Поэтому мы этот турнир и проводим. У кожнай камандзе па шэсць чалавек. Школьнікі прызнаюцца, што ў працэсе падрыхтоўкі размеркавалі напрамкі мастацтва паміж сабой па цікавасці, а потым разам абмеркавалі вывучанае. Это, наверное, стыдно сказать, но я до подготовки я не смотрел фильм «Иди и смотри». Посмотрев этот фильм, я был, конечно же, в шоке от ужасов войны, которые наш белорусский народ он пережил. И я вдохновился этим всем и понял, что нам нужно продвигать историю нашу и никогда ее не забывать. Больше всего меня поразила книга «Знак беды». Там, наверное, больше всего передавалась вся нечеловечность того времени и вообще, что пережили наши предки. Мне очень интересна историческая тематика. Я изучаю историю на повышенном уровне и считаю, что это очень важно для современной молодежи — получать такие знания. Самымі разумнымі і падрыхтаванымі аказаліся каманды з ліцэя нумар 1 імя Пушкіна, Цэнтра маладзёжнай творчасці і Камянецкай гімназіі. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».